Deputadu Natalino dos Santos hetan konfiansa husi bankada CNRT hodi lidera Komisaun A ne'ebé trata asuntu konstitusionais no justisa. Kuarta-feira ne'e, Komisaun A Parlamentu Nasionál konvoka reuniaun hodi hili prezidente foun ba Komisaun A ne'ebé substitui husi bankada CNRT. Hafoin simu knaar foun ne'e, Deputadu Natalino dos Santos promete sei kontinua servisu ne'ebé durante ne'e la'o ona, liuliu planu atividade tinan 2026 nian iha komisaun refere. Portantu, nia sei tau atensaun liu ba lejizlasaun lei sira ne'ebé importante, liuliu lei sibernétika, tanba lei ne'e presiza tebes iha mundu dijitalizasaun, inklui lei orden de advogadu, nune'e mós halo revizaun ba Kódigu Penál, ajusta hodi kriminaliza insestu. Ita hakarak haree lejizlasaun lei ne'ebé mak importante liu, ne'e ka? Por ezemplu, lei sibernétika ne'ebé preokupa tebes, ita haree katak agora tempu dijitál, presiza ida-ne'e tenke iha, ita prioridade. No mós lei, se konsege kria asesór, lei orden dos advogados, ne'e mós importante. I presiza prioridade liu katak ha'u sei diskute ho kolega sira, i karik tempu ona to'o ita atu halo ona revizaun ba Kódigu Penál. Kódigu Penál. Ita bele haree atu ajusta balu. Liu bele kriminaliza insestu, ne'ebé ita haree. I no mós iha asuntus balu ke presiza ita haree, tanba se ita ko'alia, ohin loron ita ba demokrasia ne'e buras tebes, mas se ita atu regulariza, presiza duni ita haree. Antes ne'e, Deputadu Natalino dos Santos nu'udar membru Komisaun B ne'ebé trata asuntu defeza, seguransa no negósiu estranjeiru, no agora hetan fali konfiansa husi bankada CNRT hodi lidera Komisaun A, troka Deputadu Patrocínio Fernandes. Reportajen Fifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.